Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Хъахъхъӕнынады министрад хатдзӕгтӕ сарӕзта ивгъуыд азы йӕ дӕлхӕйтты архайдӕн. Нуазыны дон къуыхцытимӕ цӕуы Цхинвалмӕ. Уавӕр ис водоканалы хъусдарды бын. Алы ӕмбӕстагӕн дӕр йӕ хӕс у сыгъдӕгдзинадыл аудын. Нӕ алфӕмбыламӕ ӕнӕмӕт цӕстӕнгас кӕны мӕгуыры уавӕрмӕ. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ сарӕзта Хъахъхъӕнынады министрад. Ӕмбырды хайад райста республикӕйы къухдариуӕгад дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Чертхъуты Регинӕйы репортажы. Республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады уагъд ӕрцыд хыгъдон ӕмбырд ӕмӕ хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты 2008 азы Республикӕ Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты дӕлхӕйтты ӕмӕ управленийы органты архайдӕн. Ӕмбырды хайад райстой Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты уӕлдӕркомандӕгӕнӕг президент Бибылты Анатоли, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, парламенты сӕрдар Гасситы Петр ӕмӕ ӕндӕр официалон адӕймӕгтӕ. Ӕмбырды раныхас кодта хъахъхъӕнынады министр, инӕлар-лейтенант Гасситы Ибрагим. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, хъахъхъӕнынады министрады дӕлхӕйттӕ хӕс кодтой сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Высшим руководством государства созданы все условия для поступательного развития общества и вооруженных сил, минимизированы внешние военные угрозы, однако для национальной армии это не является поводом для послабления и некачественного выполнения планируемых мероприятий. Вооруженные силы в любых условиях военно-политической обстановки должны быть готовы решать боевые и другие задачи. Гасситы Ибрагимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2010 азы гарзджын тыхтӕн хъӕзныг уыд алыхуызон цаутӕй. Важнейшая задача, которая была успешно решена, это вступление в силу и реализация соглашения между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия о порядке вхождения отдельных подразделений Вооруженных сил Республики в состав Вооруженных сил Российской Федерации. Все проблемные вопросы находили понимание и решались совместными усилиями. Министры раныхасы фӕстӕ ӕмбырды хайадисджытӕн ӕвдыст ӕрцыд кинофильм Хъахъхъӕнады министрады архайды фӕдыл. Хыгъдон ӕмбырды раныхас кодтой Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты генералон штабы сӕргълӕууӕг инӕлар-майор Виктор Федоров ӕмӕ министры хӕдивджытӕ. Докладтӕм байхъусыны фӕстӕ раныхас кодта инӕлар-лейтенант Гасситы Ибрагим. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта докладгӕнджытӕн, дӕлхӕйтты архайдӕн объективон анализ кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Ӕмбырды кӕрон раныхас кодта президент Бибылты Анатолий. Уый ӕмбӕлон аргъ скодта ведомствойы ивгъуыд азы архайдӕн. Что касается работы Министерства обороны, службы военнослужащих подразделений воинских частей Министерства обороны, хочу сказать, что те задачи, которые были перед вами поставлены, они выполнены, начиная от реформирования вооруженных сил Республики Южная Осетия, заканчивая обеспечением возможностей для плодотворной работы службы всех военнослужащих Министерства обороны. Это и казарменный фонд, это и здание управления Министерства обороны, это и сосредоточение боеприпасов различного калибра и видов в складских помещениях, это и возможность обеспечения охраны складских помещений, это и возможность поступления на службу в российскую армию военнослужащих Министерства обороны, которые изъявили это желание. Это единственный вопрос, который у нас еще остается открытым, возможность офицерам, офицерскому составу тоже выбирать место службы. Я думаю, что по докладу министра обороны этот вопрос в ближайшее время решится. Чертхъоты Регина, Чехойты Инга, Тъехты Джонни, информацион рауагъд Абон. Генералон прокуратурӕ хатдзӕгтӕ сарӕзта 2008 азы сӕ бакӕнгӕ куыстӕн. Генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕджы барамындмӕ гӕсгӕ Ленингоры районы прокурорӕй нысангонд ӕрцыд Хъуылымбегты Алан. Уголовон ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы закъон ӕххӕст кӕныны фӕдыл цӕстдарды прокурорӕй та нысан ӕрцыд Гуырцъыты Давид. Уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Прокуратура у универсалон орган, кӕцыйӕн ис барадон фадӕттӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ фыдракӕндты ныхмӕ тохы барадхъахъхъӕнӕн архайды координацийы процесс сорганизаци кӕнынӕн, банысан кодта республикӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг президент ӕмӕ хицауадӕн хыгъд дӕтгӕйӕ. Хуссар Ирыстоны прокуратура барадхъахъхъӕнӕн ӕмӕ цӕстдарды органтимӕ ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр бакодтой стыр куыст ӕмӕ йын уыд хорз фӕстиуджытӕ. Фӕлӕ ма банысангонд ӕрцыдысты хицӕн хъӕндзинӕдтӕ дӕр, аскъуыддзаг кӕнын кӕй хъӕуы, ахӕм хӕстӕ, кӕцыты фӕдыл ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы бакусын. Дзӕгъиаты Уырызмӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, хицауады ӕппӕт къабӕзтимӕ конструктивонӕй ӕмгуыст кӕнын фадат радта закъон ӕмӕ фӕтктыл ӕвӕрццагӕй чи бандӕвта, ахӕм ӕнӕхъусдард цаутӕ аиуварс кӕнынӕн. Укрепление законности и правопорядка в республике – важнейшая задача органов прокуратуры и систем правоохранительных органов в целом, осуществлявшаяся в отчетном году в условиях активизации координационной роли прокуратуры, планомерного повышения эффективности деятельности по всем направлениям и отраслям прокурорского надзора. Об этом свидетельствует количество и фактическое значение общенадзорных проверок, прокурорских предостережений, информационных писем, внесенных протестов и представлений. Значительно улучшились объективные показатели следственной работы. За всем этим стоит большая напряженная работа руководителей, прокуроров и следователей. В текущем году важно закрепить продолжаемые сдвиги, развить их последовательной и настойчивой работой. Эта деятельность должна осуществляться в обстановке широкой гласности с максимальным использованием средств правового воспитания для профилактики всякого рода правонарушений. Барадон акты закъон ӕмӕ закъондзинад куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ цӕстдарды хайад 2011 азы нывӕзтмӕ гӕсгӕ ауагъта 380 басгӕрсты. Уыдонӕй дарддӕр ма ацӕугӕ азы генералон прокуратурӕйы уынаффӕмӕ гӕсгӕ уагъд цыдысты, нывӕзтмӕ хаст чи не рцыд, ахӕм басгӕрстытӕ дӕр. Генералон прокуратурӕйы коллегийы рабадты ма раныхас кодтой республикӕйы районты прокурортӕ дӕр. Президент Бибылты Анатоли ӕмбӕлон аргъ скодта генералон прокуратурӕйы куыстӕн ӕмӕ сын загъта фӕстиуӕгджын куысты фӕндиӕгтӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн. В целом работой прокуратуры я как президент доволен. Почему доволен, могу объяснить, потому что в любом случае те задачи, которые перед вами стояли, вы выполняли довольно-таки добросовестно. И есть очень много, скажем так, оснований предполагать, что те уголовные дела, которые возбуждены по тем или иным преступлениям, экономическим это будет или другим каким-либо преступлениям, они все будут доведены до ума. На мой взгляд, на сегодняшний день считаю, что надо сконцентрировать внимание на экономических преступлениях, которые совершаются на территории Южной Осетии. Это в первую очередь, конечно же, касается тех предпринимателей, фирм, зарегистрированных здесь, на территории Республики Южная Осетия, которые уклоняются от налогов. Это самое главное направление. И если мы это будем делать в рамках закона, тогда это получается, что мы делаем во благо народа, во благо людей, во благо республики. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Лена, Остаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ сарӕзта хъалонты ӕмӕ фиддонты комитет дӕр. Банысангонд ӕрцыд, кӕй фӕфылдӕр ӕрӕмбырдгонд фиддонты нымӕц. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕйы репортажы. Республикӕйы хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты хыгъдон номхыгъды ис 4764 юридикон ӕмӕ физикон цӕсгомы, фехъусын кодта ведомствӕйы къухдариуӕггӕнӕг Коцты Владимир 2010 азы сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл президентӕн хыгъд дӕтгӕйӕ. 2010 азмӕ абаргӕйӕ ацӕугӕ азы юридикон ӕмӕ сӕрмагонд амалиуӕггӕнджыты нымӕц фӕфылдӕр 135-ы бӕрц. Уымӕй уӕлдай ма номхыгъдӕй ист ӕрцыдысты 271 физикон ӕмӕ юридикон цӕсгомы. Фыццаг хатт хъалонты ӕмӕ фиддонты службӕ бюджетмӕ бахаста 1 миллиард сомӕй фылдӕр. За 2018 год мобилизовано в государственный бюджет Республики Южная Осетия миллиард 48 миллионов 319 тысяч рублей, что составляет 103,7% от плановых показателей. Если сравнивать показатели 2018 года с фактической уплатой 2017 года, то картина будет выглядеть следующим образом. Если в 2018 году общее поступление налогов было 1 миллиард 48 миллионов, то за соответствующий период 2017 года общее поступление налогов составило 945 миллионов 704 тысяч рублей, что почти на 102 миллиона меньше уровня 2018 года. При этом рост налогов по сравнению с 2017 годом составил 110%. Хъалонтӕ фидыны ӕппӕт фараст фӕдыздӕхӕны дӕр иумиагӕй сисгӕйӕ фӕфылдӕр фиддонтӕ ӕмбырд кӕныны нымӕц. Ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дӕр фӕфылдӕр, нывӕзтмӕ гӕсгӕ сӕ ӕрӕмбырд кӕнын цы хъӕуы, уый гуырахст. Налог на добавленную стоимость запланировано 286 404 тысяч рублей. Поступило 283 миллиона 92 тысячи рублей. Исполнение составило 98,8%. По акцизам, по плану должно было поступить 500 тысяч рублей, поступило 566,7 тысяч рублей, исполнение 133,3%. Здесь следует отметить, что администрирование акцизов по ввозимой табачной и алкогольной продукции было передано таможенным органам, в связи с чем плановые показатели были уменьшены до 500 тысяч рублей. По налогу на прибыль плановые показатели составили 332 миллиона 514 тысяч рублей, фактически поступило 328 миллионов 100 тысяч рублей, исполнение плана 98,7%. По налогу на доходы с физлиц плановые показатели 368 миллионов 325 тысяч рублей, фактически поступило 411 миллионов 858 тысяч рублей, исполнение составило 111,8%. Коцты Владимир сӕрмагонд хъусдард аздӕхта сӕйраг хъалонфидӕг егъау организацитӕм. В период 2018 года налогооблагаемая база по налогу на прибыль составила 1 миллиард 605 миллионов рублей. За аналогичный период 2017 года налоговая база составила 1 миллиард 275 миллионов рублей. То есть налоговая база по налогу на прибыль, она по сравнению с 2017 годом растет и увеличивается, что сказывается на налоговых поступлениях. При этом основными предприятиями, которые формируют налоговую базу по налогу на прибыль, являются также ремонтно-эксплуатационный пункт «Газпром Трансгаз Ставрополь», общий объем 995 миллионов рублей, ЗАО «Остелеком» 248 миллионов 520 тысяч рублей и ОАО «БТК» 401 миллион 344 тысяч рублей. И прибыльными за 12 месяцев 2018 года являлись 205 организаций из 649 предприятий и организаций, представивших отчетность. За аналогичный период 2017 года количество организаций, получивших прибыль, составило 189 из 606 организаций. Следует отметить, что прибыльными являются предприятия, осуществляющие деятельность в сфере услуг, торговли, связи и банковской деятельности. Бирӕ фарстытӕ сӕвзӕрын кодта, йӕ архайды зиан чи кӕны, уыцы куыстуӕттӕм. Хъалонтӕ фидыны фӕдыл сын хӕс кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн сын фылдӕр кӕны уыцы хӕсы уӕлфиддон, ома пеня дӕр. Уыдон сын афтӕ бирӕ сты ӕмӕ фӕфылдӕр сты сӕйраг хӕсӕй дӕр. Бибылты Анатоли ацы фарсты фӕдыл карзӕй равдыста йӕ нӕразыдзинад ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыддагӕн гӕнӕн нӕй ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй фадат ссарой ацы уавӕрӕй рахизынӕн. Президент ма комитеты кусджытӕм ӕрсидт, хъалонты службӕмӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды, цӕмӕй уыдонмӕ ӕмбӕлон хъусдард аздахой. По вашему докладу видно, что 30 с лишним процентов юридических лиц и фирм, которые работают у нас, они не отчитываются, значит, по ним надо проводить работу. Действуют, не действуют, прячут они доходы, не прячут. И в этом плане, конечно, у вас огромная работа как раз с Министерством внутренних дел, непосредственно с отделом по борьбе с экономическими преступлениями, с прокуратурой, пожалуйста, с Комитетом государственной безопасности. То есть надо выявлять нечистоплотных предпринимателей, которые так или иначе уходят от уплаты налогов, не показывают доходы, не показывают результат работы. И надо потихонечку от них избавляться. Более, скажем так, либерально, что ли, или более с пониманием. Я думаю, что необходимо как раз относиться к тем фирмам, тем предпринимателям, которые показывают доход и которые действительно открыто и честно ведут всю свою документацию. Докладмӕ байхъусгӕ паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта ацӕугӕ азы ӕфтиӕгтӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уымӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта комитеты коллективӕн. Только по вашей непосредственной работе у нас составил 1 048 000 000 рублей. Общий доход государства составил около 1 300 000 000 рублей. И В данном случае это заслуга ваших сотрудников. И я всех хочу поблагодарить за такую работу, что касается и администрирования доходов, и шагов, которые нам позволили увеличить бюджет, серьезно увеличить бюджет государства. Это в первую очередь, подчеркиваю, это работа нашего налогового органа. Уыимӕ иумӕ ма президент банысан кодта, зӕгъгӕ, комитеты ноджы хъӕуы стырдӕр куыст бакӕнын республикӕйы бюджетмӕ фылдӕр ӕфтиӕгтӕ бахӕссыны фӕдыл, уымӕн ӕмӕ уыцы ӕфтиӕгтӕ цӕудзысты республикӕйы цӕрджыты социалон ӕххуысы хъуыддагмӕ. Тедеты Роза, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы столицӕйы фӕстаг цалдӕр боны дон цӕуы къуыхцытимӕ. Йӕ аххосаг цы у ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрвылбонон режимы кӕд райдайдзӕн цӕуын, уый бӕрӕг кодта Коцты Зӕринӕ. Фӕстаг цалдӕр боны Цхинвалмӕ дон цӕуы къуыхцытимӕ. Уый баст у Дзомагъ ӕмӕ Брытъаты донӕмбырдгӕнӕнтӕ кӕй счъизи сты, ууыл. Уымӕн ӕмӕ Едысы донӕмбырдгӕнӕнӕй горӕтмӕ цы дон цӕуы, уый фаг нӕу, цӕмӕй цӕрджытӕ донӕй ӕппӕт гуырахстӕй ифтонг цӕуой. Ацы проблемӕимӕ горӕты цӕрджытӕ ӕмбӕлынц ӕрвылаз дӕр, мит хӕхтыл тайын куы райдайы, уӕд. Астӕккӕсты тенгезмӕст информацио хӕццӕ кӕнын бойдончмӕ, даже иу сохоптар ку осыгъдӕг вен бойдовы, ватса бою кӕнын бойдовам. Ин ройсум группа шатта кӕнӕм жумоҕдумма. Мӕ хъуамӕ фӕфылдӕр кӕнӕм мӕ уидӕр рожы. Уидӕр вен бойдов стӕр сохопты сыгъдӕг, мӕ нын хус кӕнджини шамай гурат ваварта фӕфылдӕр кӕнӕм. Астӕккӕ дих кӕнӕм графиктӕ, намоца Карум nisvidor kuttom skutjoksa кӕнӕм. Ма цакуттар свидор муфта уже конкретно зарджыстам кӕш сохоптыл кӕш районтам шагыст. Водоканалы сӕрмагонд службӕтӕ ӕппынӕдзухӕй сӕ хъус дарынц донӕмбырдгӕнӕнтӕм ӕмӕ куыддӕр фӕсыгъдӕгдӕр уой, афтӕ сӕ магистралон хахмӕ баиу кӕндзысты ӕмӕ цӕрджытӕ дон исдзысты ӕрвылбонон режиммӕ гӕсгӕ. Цалынмӕ ахӕм уавӕры сты, уӕдмӕ уал водоканал ахицӕн кӕндзӕн горӕты районтӕй ӕппынӕдзухӕй дон чи исы, уыдоны ӕхсӕвы 12 сахатӕй райсомы 5-мӕ. Хи шамай гуратан гуратан гыцӕлӕ къухфинчун дӕр одамӕ шамай саташина дӕр охизой тхай. Хсав хишан кӕнджыстам постоянно сам шавдун боме дӕр московский дӕр ма жова дӕр ма хсав фетчок сохотай ройсу фунч сохот ма хишан кӕнджыстам мана на овара хома бошавой маттар ма ма возмушаться кӕной. Тен кураг садан ма куттар оварта хуздӕр кӕнофтасын соотчестам мана. Ацы аз Хуссар Ирыстоны фӕнд кӕнынц ноджыдӕр иу донуадзӕн хахх Уанат-Цхинвал саразын. Цӕхуырбаты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый фӕстӕ Цхинвалы скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн бирӕазон проблемӕ. Цӕрджытӕ дон исдзысты иудадзыгӕй. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд Абон. Нӕ репортажты иудадзыг сидӕм цӕрджытӕм, цӕмӕй аудгӕ ахаст дарой ӕрдз ӕмӕ уӕнгты сыгъдӕгдзинадмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр бирӕ ницы фӕивы. Уымӕн ӕвдисӕн у Тъбеты хъӕуы уӕлмӕрд, цыран ӕмбондӕн ӕддейӕ сырӕзт бырӕтты обаутӕ. Уалдзӕджы рбалӕудимӕ ӕрдз райхъал вӕййы ӕмӕ уыимӕ иумӕ разынынц адӕймаг йӕ алфӕмбыла ӕмӕ ӕрдзмӕ цы ахаст дары, уыдон дӕр. Цӕвиттон, ахӕм куыдфӕндыйы ахаст ӕвдисӕг у Тъбеты хъӕуы уӕлмӕрдты ӕмӕ йӕм хӕстӕг территори. Ирон адӕм рагӕй фӕстӕмӕ сӕ уӕлмӕрдтӕм дардтой аудгӕ ахаст, уымӕн ӕмӕ нымадтой, зӕгъгӕ, мард ӕмӕ дзуар иу сты, ӕмӕ уӕлмӕрдтӕ дӕр хъуамӕ уой ӕфснайд. Ныр ацы ран, хъыгагӕн, фенӕн ис бырӕтты обаутӕ, куыд уӕлмӕрды мидӕг, афтӕ ӕмбондӕн ӕддейӕ дӕр. Мӕрдты хицӕуттӕй бирӕтӕ сӕ арӕзтадон ӕрмӕджыты бырӕттӕ ӕмӕ баззайӕггӕгтӕ ракалдтой ӕмбондӕн ӕддӕмӕ ӕмӕ сӕ афтӕмӕй ныууагътой. Хъыгагӕн, бирӕтӕ сӕ хӕсыл дӕр нӕ банымайынц ӕмӕ ссудзӕн кӕмӕн ис, уыдон басудзой, иннӕтӕ та акалой бырондоны. Бирӕтӕн сӕ иу хай дымгӕ байтауы уӕлмӕрдмӕ ссӕуӕнты ӕмӕ быдыры къуымты. Тъбеты хъӕуы администрацийы сӕрдар иумӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдис адӕммӕ, цӕмӕй сӕ фӕстӕ ӕфснайой сӕ бырон, фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй хъуыддаг хуыздӕрырдӕм нӕ ивы. Йӕ мардмӕ алчидӕр ссӕуы, цӕмӕй йӕ бафса рӕсугъд уа. Мӕусы бафснайдӕн йӕ гъӕд, йӕ хъуыддаг иу мидӕг. Куы йӕ бафснайай, уӕд хъуамӕ йӕ территорийӕ дӕр, ӕддейӕ дӕр мӕ мидӕгӕй дӕр уа хӕрзӕфснайд. Не дӕппӕт дӕр хӕссын стӕм, цӕмӕй хӕусы кӕм уӕвынад кӕнынц, хӕус рӕсугъдӕгӕй дарӕм и. Цыди сарӕзтаин ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ хӕусы мусор, хӕусы материалӕ цыдӕриддӕр исы, хӕудон ракалын чыдтӕмӕ, чи йӕ фарсмӕ ныууазы, чи йӕ дӕлейӕ акалы, итом мӕзианы фарсмӕ ма суӕд, мӕ куыдфӕнды дӕр уӕд, фӕлӕ мах не гас дӕр хъуамӕ хӕсджын стӕм, мӕ сыгъдӕг дарӕм, сыгъдӕг. Дала дӕлейӕ иу сыппар уӕлвӕр къахын дӕр скӕнын кодтон тракторӕй, хӕфсы мусорын чи у, уый сужынӕн чи нӕ бӕззы, хӕудон хӕм ныккалут мӕ цӕстӕй, басужӕм мӕ сыгъдӕг уа. Мӕ хай курӕг стӕм. Бирӕ хатт ахӕм бырӕтты фӕрсты рацӕйцӕугӕйӕ фӕхъуыды кӕнӕм, зӕгъгӕ, куыд гӕнӕн ис ӕмӕ афтӕ змӕстӕй ныууадзай дӕ фӕстӕ. Ӕмӕ фӕазымджын кӕнӕм хӕрзарӕзтадон комбинаты, кӕй не фснайынц сӕ куыст, кӕронмӕ кӕй не ххӕст кӕнынц, уымӕй. Фӕлӕ ӕрдзы мӕнӕ алфӕмбылай сыгъдӕгдзинад нӕхиуыл баст у. Кӕд ныббырон кодтай, уӕддӕр хардзыл ма банымай ӕмӕ йӕ бафснай. Фӕлӕ махӕн ӕнцондӕр у, исчи йӕ хӕсыл куы банымаид, искӕй фӕстӕ ӕфснайын, уӕлдайдӕр та нымад ӕмӕ табугӕнӕг бынат, уӕлмӕрдты. Битеты Ирина, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсай дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 3, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 10 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 3, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.